Сӑмахпа ҫынна вилӗмрен ҫӑлма та, пусса чӑмтарма та пулать теҫҫӗ. Массӑллӑ хыпар хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем кӑткӑс лару-тӑру ҫинчен каласа кӑтартнӑ чухне уйрӑмах тимлӗ те яваплӑ пулмалла. Ку тӗлӗшпе журналистсен тӑтӑшах вӗренсе тӑма тивет. Ҫак кунсенче республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем валли ятарлӑ курс йӗркелерӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш Дина Кустова корреспондент пулса курчӗ. Журналист вӑл психолог та, вӗрентекен те, философ та. Ун тавра курӑмӗ анлӑ пулмалла, часах ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлмелле, йывӑр ларуран хӑвӑрт тухма пултармалла. Вӗренӳре тӗпрен илсен терроризмпа тата экстремизмпа ҫыхӑннӑ пулӑмсене еплерех тӗрӗс ҫутатмаллине каларӗҫ. Террористсен тӗп тӗллевӗ ҫынсене вӗлересси мар, халӑх хушшинче пӑлхану сарасси, теҫҫӗ психологсем. Журналистсен вара халӑх патне тӗрӗс хыпара вӑхӑтра ҫитермелле, чӗн ыйтӑвӗсене виҫеллӗ ҫутатмалла, тӗрлӗ наци ҫыннисен хутшӑнӑвне лайӑх пӗлмелле. Телевиденипе радио, пичет хатӗрӗсенче ӗҫлекенсен интернет уҫлӑхӗнче те терроризмпа экстремизм саракан материалсене те уйӑрса илме пӗлмелле. Тепӗр чух васкарах та ӗҫлетпӗр пуль, телевиденире те, радиора та, хаҫат-журналта та васкавлӑ номере ҫырмалли япаласем пулаҫ. Кирек мӗнле васкаланӑ чухне те ҫапах та асӑрханса пуҫ тавра ҫичӗ хутчен шухӑшласа илнӗ хыҫҫӑн кӑна усӑ курмалла сӑмахпа. Ҫавна паян тепре хут аса илтерчӗҫ пире экспертсем.